Hello, hello, j'espère que vous allez bien. À mon niveau, ça va super bien. Je suis contente de vous retrouver dans cette nouvelle vidéo. Bienvenue dans la nouvelle rubrique Mon bébé et moi. Aujourd'hui, je vais vous donner une astuce naturelle pour faire passer la toux de bébé, surtout en cette période hivernale ou même en cette période d'Amartan dans les pays d'Afrique. Je vous donne l'astuce après le générique. Bienvenue sur Quand bébé se fait attendre by Blabla. Alors, tu es en essai bébé, tu as des difficultés à avoir un enfant, tu souhaites avoir des conseils sur la fertilité et l'accompagnement, n'hésite pas à t'abonner à ma chaîne YouTube. Surtout, n'oublie pas de cliquer sur la cloche de notification pour ne rater aucune de mes vidéos. Tu peux aussi également avoir un accompagnement personnalisé avec Blabla en prenant rendez-vous au 00212 10 06 45 76 32. Merci. Alors, l'astuce est vraiment simple. Pour l'utiliser, vous avez besoin de seulement 2 ingrédients. Vous avez besoin d'une carotte et vous avez besoin de sucre roux. Comment est-ce qu'il faut préparer cette recette? Alors, pour la préparer, vous découpez en rondelles les carottes, vous les découpez en rondelles. Pardon, la carotte, vous la découpez en rondelles et vous rajoutez une cuillerée de sucre roux. Vous laissez reposer toute la journée et vous allez voir que vous allez trouver un sirop bien onctueux. Ce sirop-là, vous le donnez à volonté à bébé. Ça va contribuer à booster le système immunitaire, à renforcer le système immunitaire de bébé et aussi calmer sa toux, voire faire disparaître. En tout cas, cette toux-là. Voilà, donc nous sommes à la fin de cette vidéo. N'hésitez surtout pas à me laisser un like, un commentaire et surtout, n'oubliez pas de vous abonner pour ceux qui ne sont pas encore abonnés à Quand bébé se fait attendre by Lalla. Je suis Lalla Christelle Nguisson, 3 fois Ballon d'Or. Voilà, à tantôt pour la prochaine vidéo. Kikis!